Мордовиянь раськень телевидениянь эфирэнть важодеманзо поладсы «Эрзянь валось», студиясо Лина Буянкина. Шумбратадо. Нурькинестэ ёвтатано седе, мезе анокстынек невтемс течинень. Шумбрат финно-угрии туристической Мордовиясо ютась раськеютконь медиафорум. Эрямонзо ломанень сэтьмечинь ванстомантень отставкасо полициянь подполковникентень Евгений Шульговнень максозь покш казне. Викшневксэсь вансты раськень ойме, Сарансо содавтсть эрзятнень ды мокшотнень коцт ланга сёрмадомань салавачитнень марто. Ютазь таргостонть Мордовиясо ютась Шумбрат финно-угрии туристической медиафорумось. Сонзэ икеле стявтозь путовксось содавтомс этнокультурной тевкадовкстнэнь марто финнэнь-угрань раськетнень. Ниле чинь перть инжетне ды эсенек ёнксонь ломантне содавтовсть эрзятнень ды мокшотнень шнамо таркатнень марто. Истямо медиафорумось Мордовиясо ютавтови уш омбоцеде. Тедеде сонензэ максозь раськеютконь статус. Теевсь те Россиянь, Финляндиянь культурань 25-це форумонть вельде. Важодсть кемень площадкат, косо эрьва кодамо регионсто ды омбо масторсто содыця ломантне ёвтнесть ташто содамочитнеде. Мордовиясь эзь аште ве ёно, саемга, сисем этноблогерт содавтовсть эрзянь ды мокшонь кельтнень ды культурань лия ёнов а молиця мазычист марто. В гостях у носителей языка медиа тонавтомань блог-турось, те раськетнень вейсэнь эрямонь ёнкстнэнь ванномань ресурсонь куншкакуронь проект, конань совавтомс эрямос лездась Российской Федерациянь раськетнень келень тонавтомань ды ванстомань фондось. Вирь Тавласо этноблогертнэнь учось Йовлань Оло лемсэ этнокудось. Кши-сал марто ды мазый моросо вастызь сыцятнень кудазортнэ ды Толава фольклоронь морокурось. Парсеень лентань пирявксонтень сюлмамодо ды салавань мелень арсемадо мейле инжетне тердевсть этнокудонть марто содавтовмо. Мезть васняяк кочказь именно те таркась. Тона иестэнть устававсь проект «Виртуальный тур по многонациональной России». И минь представляли, мы решили представить Петр Владимирович марто вейсэ, представляли вот именно этнокудонть. А вот сонзэ ванызь ламо ломанть Россиянь келес. А вот и эксперт ванызь, и сынь ванызь, и вот решили именно весе Россиястонть кочкамс Вирь Тавланть. Тесэ ули мезе ваномс, вот тесэ исконной, да, пурназь те как центр эрзянь культуранть. И, наверное, тесэ ули особый кодамо-бути дух тарканть, да, и те вот таркась, конась, конась сосредоточено вот именно представлено и экспонат, и именно то, что тесэ эрясь Владимир Иванович Ромашкин, те вот этнокудось мельзэст пек тусь. И сынь бажасть и састь Вирь Тавлас. Марий Эл, Алтай, Башкирия, Чувашия, Мордовия, Челябань ды Оренбургонь ёнкст. Ламот этноблогертнэ васенцеде эрзятнень туртов те питней таркасонть. А кие кудазоравадонть башка ёвтни, тесэ молиця тевтнеде седе ламо. Тедеде минек ульнесь 100-тысячный посетителенек за годы работы. Вот. Ну и кизэнь перть ялатеке сакшныть. И аволь кода икельць годтнэнь коряс. Конечно, седе аламо, но ялатеке везде Россиянть пельга. И ульнесть Петропавловск-Камчатскойстэ, ульнесть Калугасто, ульнесть Туапсестэ, ульнесть Ивановасто, ульнесть Камышина, Волгоградской областень. Везде пельде сакшныть эйкакшт и покшт. Но ёвтама Саровсто вана неть читнень сакшность. Сакшныть седе семейной. Сынст машинасо 4-5 человека, 4-5 человека. Ну, чинтень несколько групп истя сыть яла. Мезентень седе пек явить мель вана мейсэ кудосось ули или этнопарконтень? Этнопарксояк кувать аштить, нурсемасо нурсить. Да, и эрьва скульптуранть кевкстнесызь. Мерян, думадо, тынсь арсинк, мезде скульпторось хотел. Но ялатеке мерить, ёвтнеде тынь. Седе малавиксэкс лади оймс. Ну и покш внимание марто кунсолыть потсояк. Владимир Ромашкиндэ ёвтнить. Йовлань Олонь ёвтамс духозо минек тесэ эри. Секскак, наверное, она весь день пельде ломанть сакшныть. Не ломатне сыцятне все-таки улить сынст эрзянь кода-то ундоксост или эрьва ёндо всякой национальности? Да, эрьва кодамо национальностень. Эрьва кодамо национальностень. И лиясто истят нюансты уставатано кортамо, а сынь арасть эрзянь ундокст, арасть эрзянь ундокст. Ну-ка, давайте кортасынек седе деданк, бабанк, фамилиянк, кодамо велесэ, мезде кортави ёвтамось сонть велень лемесь. Вот. И а может и быть сразу, а может и быть. Действительно, может быть. Ялатеке мерян, что эряви изучать вана корётнэнь, ундокснэнь поколениятнень пек кенярдовтымим Саратовсто сакшнось цёра тейтерьканзо марто, ну, тейтерькась уж первокурсница. И кунсолость, кунсолость монь, а мейле мерян, мон уж сизинь, давайте тынкак мон кунсолан, мездеяк ёвтнеде. А мезе тынк А мерян родословной в первую очередь, кода и сынь монь истя радувавтымизь. Минь коля содасынек, минь родословноенть до 12 колени. А мон мерян рузокс, позвольте преклонить колени перед вами. Мон мерян истят ломать еще эзинь вастне пингень эрямсто монь. Ну, минь коля тем, этим делом занимаемся, интересуемся, изучали не только в местных архивах, и Московов якасть, и Магаданов якасть по каким-то своим линиям теня по родословной кие косо эрсесть, разъехались. И ламо таркава сынь изучают именно. Вешнить. А икеле ладсо вана удомо? Да, сакшныть вана Пенза ёнксонь цёра сакшнось. Опять же, мерян, мир не без добрых людей. Сакшнось, зярдо резчиктне тесэ важодсть, тейнесть скульптуратнень. А мейле выходнойстэ сась и мери, монь ули мелем лездамс тыненк, чтобы те мазычись ванстомс седе тов. Кадык экскурсияв сакшныть и ванныть, седе ламо ломать. И сакшнось теске удомо обработка рамась для скульптур, пропитка специальной, и обрабатывал скульптуратнень, одс теезтнень, и удось теске минсинек кудосонть, да, этнокудосо, и несколько выходных истя сакшнось, субботат, недлячи тесэ важодсь. Видьстэ ульцясто этноблогертнэ понгсть эрзянь свадьбав ды аволь ансяк понгсть, но и сынськак кочказельть одирьвакс мирдекс. Толава морокуронь аватне коень невтемадо мейле морастькак. Пандо прясо толпали, пандо прясо толпали, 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 мазый тейтерь Машине толпали, пандонть алга лей чуди, пандонть алга лей чуди, лей чуди, лей чуди, лей чуди, мазый тейтерь Машине лей чуди. Леень крайга шукшторов, леень крайга шукшторов, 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 мазый тейтерь Машине шукшторов. А седе тов сыцятнень учось раськень мастерэнь Калаганонь Керязонь пельде тавлань налшкень керсемань коряс мастер-класс. Истят форумтне еще весть кемевтить. Россиясо эриця раськетнень кельтне ванстовить сестэ, бути те тевентень карми явовомо покш мель. Вана нейгак блогертнэ содавтсызь сёрмадстыцяст лия ёнов а молиця эрзянь культуранть марто. Ды минек региононок туристтнэнь туртов мельстуиця ёнкстнэнь марто. Сарансо ютась Кузьма Григорьевич Абрамовонь ветеце ловноматне. Омбоце ие кезовксонь тувталсо сынь ютыть очно-заочной форматсо. Веенст ловныть докладост видеосюлмавома вельде, омбонст таркасо. Конференциянь арсицякс ды ютавтыцякс кармась Пушкин лемсэ ловномакудонь эрзя-мокшонь раськень ды краеведениянь литературань куншкакурось. Поэт, драматург, романист. Весе те сондензэ эрзянь литературань классиктенть Кузьма Абрамовдо. Кортыть, ловт эрьва ломанентень сёрмадови книга, конасонть сон пачти эсензэ мельдензэ. Ламот сёрмадейтне эрямост перть, эрьва кодамо лем ало пурныть вейке книгань пелькст. Ды ансяк покш сёрмадеентень сёрмадовить ламо книгат, конатнесэ невтевить эрямопингень эрьва кодамо шкантень, социальной группантень кандовиця откерть. Истямо сёрмадеесь Кузьма Абрамов, секс сонензэ алтазь ловноматне теевсть уш коень. Иеде иес сынь пурныть седеяк покш толк, покш арсемат, покш тевть. Эрьва иестэнть минь сайтянок од формат, конатнень нолдасынек тевс сынст ютавтомсто. И эрьва ие од участник мероприятиянь, ловномань участник, те и студент, и сынст преподавателест, и школасо тонавтницят, и школасо тонавтыцят, и кенярдовты се, что пек ламо научной важодицят теть ловноматнень эйсэ примить участие и музейстэ, и университетстэ, и весе минек культурной учреждениятнестэ, конатненень пек Кузьма Григорьевичень лемезэ ашти покш таркасо, кить аштить каштанчисэ те лементь кисэ. И минь арсетяно, что библиотеканть сехте покш тесэ тевезэ, секс мекс минь аштетяно прявт организаторокс неть тевтнень теемстэ. Важодтяно аволь ансяк минек Мордовиянь культурань учреждениятнень марто, но и сонзэ томбальде, Пензань, Ульяновскоень библиотекартне минек ялганок. Сынь паро мельсэ совить конференциянтень, неть ловноматненень, и ёвтасызь эсест мелест, кода ютасть те ловноматне, и ёвтыть, кода так тешкст, кода седе парсте, кода сынст тосо ютавтыть, и минь сынст марто ветятано те кортамонть. И нетень всегда сайсынек кирдянок мельсэнек, и минь арсетяно, что Кузьма Григорьевичень шкинемазо карми аштеме минек библиотекасо, башка таркасо, сонзэ шкинемазо всегда саи покш мель весе минек ломатненень, кить сонзэ содасызь, кить вечксызь сонзэ шкинеманзо, и седе товгак карматам ветямо те тевенть. Кузьма Абрамовонь книгатнесэ прявт откертне свал Мордовиясо чачозь ломанть. Истя ловныцясь сынст марто вейсэ васты ногайтнень, капши Степан Разинэнь лездамо. Стявты завод, пани немецть тиринь мода лангсто. Течинь чис сёрмадовксонзо вечкевикст ды мелень саицят. Ловныцятнень ёндо и вечкемась Кузьма Григорьевич Абрамонь шкинеманстэнь, книганстэнь аволь эзь ёма, мон арсян, седеяк касы. Касы ды кепети. Те тедеде анокстасть покшчить Степан Дмитриевич Эрьзянень. Пек вешевкшность романозо «Сын эрзянский», Эрзянь цёра романонть пек ванстнесть эйсэнзэ. Минек нупалесь, минь ловнынек биографической очеркенть, кона алтазь Степан Дмитриевич Эрьзянень, сёрмадызе Кузьма Григорьевич Абрамов. Мейле эряви меремс, минек национальной театрань налксицятне, сынь свал вешнемасо пьесанзо, велявтнить пьесазонзо Кузьма Григорьевич Абрамонь. И истя же и ёвтнематне сонзэ пек вешевить, аволь ансяк студенттнэнень, но и минек седе истят ловныцятнень, конат уже иест седе ламо, паряк сынь тень вельде велявтыть эсест одксчист туртов, сынь саить эйсэст книгатнесэ ловномс, кода меремс, седе домкасто сынст ёжомарямост ютавтомс эсест седейга. И Кузьма Григорьевич Абрамов, наверное, неть писательтнень ютксто, конань шкинемазо кайсь тёкшос, истямо тёкшос, кона минек аравтови литературань каштанчикс, литературань сырнень фондсонзо весе шкинемазо совась. Конференциясонть ламо кортавсь и сёрмадеенть литературань тевкадовкстонзо. Теезель классикенть произведениянзо нурька анализ, башка явозель мель Абрамовонь литературань келентень. Минек музейсэ ванстовить пек ламо Кузьма Григорьевичень материалонзо. Владимир Кузьмич Абрамов минек карчо мольсь, кода минь сонензэ обратились, чтобы сон минек лездаволь, вот сонзэ тетянзо материалонь пурнамсто. Макссь минек фотографият, эти фотографии кода мерсь уникальные, секс, что тесэ не невтезь даже Владимир Кузьма Григорьевич Абрамовонь тетянзо улить фотографиятне, аванзо фотографиятне, а неть фотографиятне ульнесть теезь еще революциядо икеле. Вот. Седе тов улить фотографии, откуда Кузьма Григорьевич Абрамов еще эйкакшпингстэ, те пек редкий, сынь а вастневить костояк. Вот. Седе тов улить минек рукопись Кузьма Григорьевичень, улить сонзэ переводонзо Гейнень сон переводил. Вот. Немецень кельстэ сразу эрзянь кельс. Сон пек вадрясто содылизе Кузьма Григорьевич немецень келенть, секскак вот рузонь келенть. Вакска ютавтызь эрзянь кельс. Минек нети стихотворениятне улить. Сынь, правда, печатазь машинасо, машинкань, икеле вот ятрань ульнесь. Вот, истя машинкасо. Вот, седе тов улить сонзэ минек военной книжказо, ну, правда, копия минь теинек эйстэнзэ. Вот, улить сонзэ книганзо весе, весе улить. И Пургаз на эстонском языке ули, и сонзэ Степан Эрьзень трилогиясь, и Тиван Найман трилогиясь, вот весе сонзэ улить. И минь эрьва Абрамовонь юбилеень дататнень тешкстасынек выставкасо и мероприятиясо. Тердтнетям яла тезэнь студентт, школьникть, и ломанть, конатне сонзэ содылизь вадрясто, и сонзэ марто важодсть. И Владимир Кузьмич Абрамов минек пек питней инжекс тенек сави. Кузьма Абрамовонь литературасо ды наукасо тевкадовксозо пек сюпав. Сонзэ тонавтнемасо минек раськенть од литератортнэнь, учёнойтнень туртов свалшкане мельспаронь тев. Арсян эрьва эрзянь ломанентень эрямонзо перть эряви ловномс Абрамовонь. Улить ломанть, конатнень туртов паро тевень топавтомантень весе эрямонь алтамось прявтокс тев. Истятнэнь эйстэ ней уш отставкасо полициянь подполковникесь Евгений Шульгов. Сундерьконь 77 чистэ масторсонок тешкставсь полициянь участковой уполномоченноень чись. Сонзэ лувсо Евгений Николаевич казезель покш казнесэ. Полицияв важодеме Евгений Шульгов сась 1998 иестэ ды 20 ламо иеть алтась ломантнень сэтьмечист ванстомантень. Ушодсь участковойсто, пачкодсь Саранка внутренней тевень управлениянь участковоень отделэнь прявтокс. Паро важодеманть кисэ аволь весть тешкстазель ведомствань казнесэ. Ну, мон уж эйкакшпорасто тенде аламодо думакшнынь, хотя и мериль, что монь характерэм коряс тосо кодаяк мон а карман роботамо милициясо, но вот все-таки прядыя университетэнть, карминь роботамо, и вейкеяк чи эзинь жаля, что мон роботынь те организациясонть, и ну, помогинь ломанень, мон думаю, что и помогинь, и маштынь помогамс ломантнень, и максынек ламо паро мель, теинек паро тевть ломантнень, конат те тевтнес эйсэст учость минек именно сотрудниктнень эйстэ. Тедеде Евгений Николаевич тусь отставкас, ансяк тень лангс апак вано, свал анок васень пшкадемань коряс лездамс коллеганзо туртов и валсо, и тевсэ. Важодемань перть сон тонадсь пек парсте чарькодеме ломанень ёжонть. Лови, участковоесь те алкуксонь психолог. Минек берянь участковоенек арасть, участковойтне весе текеть, должен улемс валдо ломанекс, чевте седей марто, ломанень вечкицякс. Мон туинь еще роботасто совсем аламо шкась ютась, потому что еще работа эзинь муе, но каждый чи минь вастневтяно и минсенек сотрудниктнень марто, постоянно звонить, еще пока эзимизь стувто, потому что только туинь кой-косто мезеяк кевкстить, кой-косто мон мезеяк кевкстян. Карман роботамо, но минек истят планонок улить, минь сейчас панжтано фонд православный, косо карматано помогамо, если ярмак не кармить улеме, помогамо семьятненень, конат беряньстэ сэредить, конат беряньстэ эрить, и особенно те семьятненень, конатнень тетяст-аваст роботасть милициясо. А вана Евгений Шульговонь те ёнкстонть эряви кортамс башка. Эрьва чинь полициясо пек ламо тевтопавтоматнеде башка сон теи покш путовкс и Мордовиянь православной культурань виевгавтомантень. Ломантнень сэтьмечинь ванстоманть марто сон еще свалшкане каднови алкуксонь христианинакс. Паро тевсэ ды валсо служи ломантненень. Монь пока роботан пек ламо наградат максозь ульнесть тень, потому что тень грех меремс, что монь эзть нее роботам, роботам из всегда не есть. Кой-ки меря, что вот те награды берянь, те мезеяк а максы, весе наградатне вадрят, потому что монь наградатне весе роботань кис аволь, мезеньдяк тосо аштемань кис, а весе роботань кис, кода роботынь истя и получинь эйсэст зярдояк киндяк эзинь веше мезеяк, зярдояк киндяк удалга эзинь кекшне, мон роботынь истя, кода эрявсь настоящий милициянь сотрудникентень. Кие бажи теемс паро тевть, сень свал муеви тень эсь шказояк. Неть валтнэ кандовить Евгений Шульговнень. Сонзэ свал весементь лангс ули шказо. Свал талнось участкасонзо эриця ломантнень кисэ, явсь ламо мель ломантнень уцяскантень. Лездась пурнамс ярмакт сэредиця эйкакштнень лецямос ды ормаменьксэс. Отяжбуень Ламбаське тиринь велесэнзэ стявтсь часовня, рамась велень церькуванть туртов баяга. Вейке сюжетс а кельгстевить сонзэ весе топавтовксонзо, а икеле эйстэст еще седеяк ламо. Местный дом культуры ёнксонь коряс Единая Россия партиянь «Культура малой родины» проектэнтень 2028 иестэ вейсэндясть республикань 16 буестэ культурань 21 учреждения. Федеральной ды республикань бюджетстэ те тевенть лангс явозь 28 миллионт целковойть. Парынзэле, Покш Березникень буесэ веле, кона аламонь-аламонь тееви содавиксэкс масторонок келес. Тесэ вельмевтеви эрямось, панжовсь Коень кудо музейно-этнографической куншкакурось. Витневсь ды паролгавтовсь велень культурань кудось. Ансяк 2020 иестэ сонзэ лангс явозель вейке пель марто миллион целковойть, конатнень лангс рамазель мультимедийной оборудования ды Парынза морокуронть туртов раськень оршамопельть. Минь раминек оборудованиянть, звуковой оборудованиянть, световой оборудованиянть, весе озамо таркатне, занавескатне, сценань оформлениясь, весе ульнесь теезь вана те проектэнть коряс. Культура малой родины коряс. Мейле минь еще раминек оршамопельть, вана минек ансамблянтень оршамопельтнень и пильгстонгомкат, весе лангозонок минь те оршамопельтнесэ якинек минек музеев ванынек, кода минь якасть минек велень ломантне, и вот тосто минь весе рисовинек, снимавтынек, и вот сынст коряс минек стызь неть одежатнень. А пильгстонгомкатнень минек Пензав заказывали тенек тоже. Эштё мейле тенек рамасть теке же ярмактнестэ рузонь моронь морыцянь костюмт, оршамопельть. В общем, весе ярмактнень ютавтызь вана тона весе минек покш залонтень. Тень лангсо паро ёнов полавтоматне эзть прядово, а поладовсть 2028 иестэяк. Велень клубсонть панжсть од формированият, конатнес паро мельсэ сакшныть велень эрицятнеяк. Мейле тенек эштё макссть пельмиллион ярмак, вана те весе залонть теемс многофункциональной залонть, центр тесэ весе мебелесь рамазь, и еще не ярмактнестэ минь панжинек центр долголетия, косо аштить тренажерт, весе информация стенатнесэ ашти сёрмадозь, кода сынст роботама, пек вадря покш мель марто сакшныть, минек уже велесь седе сыреть ломантне, сакшныть тей кинень врачось, например, мери, что тонеть эряви беговой дорожкас якамс, тонеть эряви кардио упражнения теемс, весе сакшныть тей. Мейле еще неке же ярмактнестэ миненек панжсть раминек оборудование для центра ремесел. Тосо минек стамо оборудованиянок ули, оверлоконок улить, минь вана эсенек оршамопельтнень, тосо мезе косяк менсь, стасынек, местнесынек. Минек клубной формированиянок 18. И тосо эшне клубной формированиятнесэ улить минек народные мотивы. И вот, и тосо сакшны маронок ломань, минсенек велень ломань, сон роботы медпунктсо, Храмова Валентина Петровна, минек эйсэ тонавты ки а машты викшнеме, кодамо. И весе эрьва кедь ёнксонь роботамосо. Тенек невтни, сон весе интернетсэ мусынзе, миненек невтнесынзе, толковасынзе, минь мельганзо аволь только вот мон, монень тоже, например, кадык мон тесэ роботан, мон аволь вадрясто кодан, истяк аламне викшнян, монь тоже охота ванан, кода сон весе нетнес тенек невти. Сакшныть ават, сынь даже артель сынст эйстэ вязальщиц уле 12 человек. Сынсь штирдить, сынсь кодыть, и мейле вот и реализуют. Всегда участвуем, минь вана, например, вана таго Шумбрат Мордовия кармилиме. Минь таго вана анокстатано уже од роботат, чтобы неке тосо выставка от народного творчества с невтемс не роботатнень. Мезе минь тесэ тейтяно. Теке пек покш мель марто сакшныть. Вана теке ярмакось весе ульнесь нолдазь, весе рамазь оборудование. На первое время и сурень пес весе тенек рамизь. Прям пек вадряс, пек помоги тенек роботасонок вана. Ну, не, конечно, аламдыне вана теке ормась минек тормозимизь, но все равно соблюдаем сатана, озатана, калякакшнытана, тевенек решасынек, састынькине моратана, пока викшнитяна, кодатана, вана истя роботатана. Покш спасибо, покш спасибо не те ярмактненьки, что тенек максызь, прям пек тенек помогит роботаса. Паро таркасо репетициятненьгак ютавтнемс мельспаро. Од оборудованиясь максы од кеме лув раськень койтнень ванстомантень. Ловт эрьва чи Парынза морокуронь аватне одкстомтозь залсонть морыть уш содавикстнэнь ды тонавтнить од морот. Экшелизе. Раме, тосто Раме калитикась кудов сове, кудов сове калитте, кудов сове, кудов сове калитте, ушов лисе, ушов лисе калитте, ушов лисе, ушов лисе калитте, сыре бабат, сыре бабат моравты, сыре бабат, сыре бабат моравты, сыре атят, сыре атят киштевте. Туся авинесь, пальпулова якама, Туся авинесь, пальпулосто кальяка. Викшневксэсь свалшкане ашти башка таркасо эрзятнень ды мокшотнень декоративно-прикладной ёрокчисэнть. Башкачизэ содавикс, весе викшнема таркась пештяви аволь покш сёрминесэ, конат целанек теить мазый ковёр ёнов молиця викшнезь ланго. Эрзятнень ды мокшотнень викшневкстнэсэ седе сеедьстэ нолдави тевс геометриясь, конань ютксто явовить вейкест-вейкест эйстэ 20 ламо группат. Саранонь культурань кудосо, то пятое время года невтеманть лувсо, Национальной культурань институтонь тонавтыцясь Вера Ковалева ютавтсь викшнемань салавачитнень содавтомань коряс мастер-класс. Исследовательтне этнографтнэ ловить эрзянь ды мокшонь авань оршамопелень кевейкеде ламо вейке омбоце эйстэ явовиця авейкексчить. Викшневкстнэнь юрсо аштить колмо прявт тюст: якстере, раужо ды ашо. Теке марто вастневить лияткак. Минек тешкстнэ те цела система, косо весемесь канды домка смусть. Тесэ весе ловозь, вейс-вейс сюлмазь. Мастер-классос сыцятне аволь ве ёндонь ломанть, сыненст алкукс пек питней маштомс, ванстомс раськень викшневксэнть. Монь дядязо алязо сынь Торбеевский районсто, и те районс такой талантливый, сынь морыть, и кедень теемс маштыть. Монь роднязе пек маштыль вышивандама, вот, и наверное, вот эта вот, те, вот любовь как-то с крови передалась, так по-русски буду говорить. Мазыть и эрзятнень вышивкась, и мокшетнень, и технические приемы, они все не одинаковые, ансяк эрзятне ковровый, плотный вышивкась, а мокшетнень, наоборот, ажурный, а технические приемы одинаковость и смысл в костюме тоже одинаковый. Интересно. Нурька содавтомадонть мейле весе бажицятне сынсь варчасть салмуксонь ды мазый сурень вельде теемс апокш сёрмадовкскеть коцт ланга. Сеть, кить хоть весть варчнесть викшнемс, содыть, зняро эряви тень туртов содамочить ды ёрокчи. Ламонень те тееви эрямонь перть вечкевикс тевекс, лият сюлмить сонзэ марто весе важодемасткак. Кезэрень шкане эрзятнень ды мокшотнень весе оршамопельтне ульнесть викшнезь. Кенярксчинсетне седе сюпавсто ды мазыйстэ. Ялатеке эрьвачинсетненьгак аватне бажасть мазылгавтомс. Ней уш чуросто неят викшнезь панар, секс койтнень а стувтомга ды ванстомга. Ютавтневитькак истят мастер-класстнэ. Вечкевикс ваныцят, течис весе кадоводо минек каналсо ды свал кирдеде мельсэнк эрзянь масторось ули тосо, косо течи чави тынь седееть. Вастомазонок.